Aquí tenemos una 2003 GMC Sierra 2500. Estamos teniendo un problema que se apagó corriendo. Ya le pusimos un motor y prendía, pero no avanzaba. Trae el 6.6 de diésel. Ya le reemplazamos los inyectores de los 8 inyectores y sigue sin prender. ¿Alguien tiene alguna sugerencia por ahí? Tiene presión del aceite del diésel. Al menos que haya quedado por ahí algún inyector liqueando, pero no sé qué hacer con esta camioneta. Ya la tengo aquí por más de unos 6 meses parada y no la podemos echar a andar. Si alguien tiene alguna sugerencia o algún tip de qué más hacerle, a ver si la pudiéramos echar a andar, se los agradecería. Muchas gracias.